Ahojte, ahojte, vítam vás Kubaj Slipka u 7. časti návru Assassin's Creed Syndicate. Pokračujeme ďalej, trošku sme sa teleportransportovali až niekam sem. S tým, že to je oblasť úrovne 8, ale som tu u vlaku rovnou vyhlídky, takže... A rád by som to dal vyhlídku a potom by sme asi pokračovali rovno aj v hlavných misiách. A nemáme ešte veľa prachov. Koľko mám prachov? Okolo 5000. Potrebujem viac, no. Jo, tu je východ. Dobrý. Tak. Dúfam, že sa vystrojím hneď tým herkom niekam hodne vysoko. A to je tak úžasné. Veľmi urýchľujúci prostriedok na lozenie proste úplne všade. Tak. Toto sa synchronizujeme. To je jak parádne vlakové nástupište. Ale celá táto oblasť je celkovo ako dosť mimo náš budget. A nám ujel vlak. A ideme sem. Máme poklad. Ten vyberiem a ideme chytiť ten vlak, pretože si tam chceme zapnúť. A... inú... tu. Ako som to povedal. Tak toto bolo geniálne. A toto je pomalé vozidlo. Chci zobrať niečo rýchlejšie. Tak toto. Hurá za vlakom. Má byť niekde predo mnou. Sorry. Pomaj. Dobre, už to dobieháme ten vlak. Oops, sorry. Ráda. Nemám svoj vlak. Kde je? Dračky. Blázon. Fajn, dáme si toto výhľad zatiaľ. Wow. Vždy čo kočár. Čo sa mi podarilo? Ja myslím, že dobrý. Toto je parádna budova. Takže fakt.
celkom takovom rímskom prevedení. To je paráda. To je prostě paráda. No wow. To mi úplně, to vyzerá úplně skoro jak z kopírky. Z toho. Z Paríža. Tak dáme trošku klasického lozeně. Stále jsem ještě nechytil ten vlak. Je to truhlička, mi se zdalo, že něco počujem. Elegance jako barona, no dobré. Tak. Dobrý. Ty kokso, ten je parádný. Se mega páči, jak je ten Lonin prostě farebný. A tak. Neuvěřitelné, kde mám vlak? A potřebujeme stihnout. Jakože... Co je tam na rychlé cestování? To by mě nebavilo. Šup! My tu máme ještě pokladník. Máme tu jistý vlak, který treba stihnout. Myslím, že takto by se mohlo stihnout úplně v pohodě. Vidíme. Právě, že taky to způsobem nestíhám. Dobre, pustí se. Jsem šel na nějaký kočár. Oj. Jsme blízko. Tam je. Holení páni. Okay. Tak, máme ho. To je oveľa viac cool, než prostě, já nevím. Se sem dať rychlým cestováním. Ale keď toto sa mi 5-krát viac páči. Tak doplníme vše. A jdeme teda pokračovat v tom hlavnej misii, alebo hlavnom toku asi, maybe. Nevím. Teda na to. Rychlý spolehlivý lék. Aha. Aha. Do domu asasinského mistra Edwarda Kenwaye? Wow! This soothing syrup has become the only medicine available in Lambeth. It bears the Templar Grandmaster's name. About time for a visit to the doctor. I don't see that cure arriving anytime soon.
And what exactly will you be doing, might I ask? You know very well. Tracking down the Peace of Eden. Enjoy your studies. I'll be out killing Templars. Okej. Okay. Sám tu dom pár věcí. Mám čo sejfe. Co je toto? Splašený vlak? O. Či někam do opodu zjavně, ale mojem. Mluvte si s obchodníkem, ok. Tak, vystupujeme. Dívej, co to metr daleko. Jestli kde ten obchodník je? Kam se za ním len tak nevydám. Se dá to tak... Paráda. No. A nevím, čeká nás trošku dlouhá cesta. Ale že už v této době jsou nějaký policajti. To má celkem je dost fascinuje, že oni spravili vlastně z rieky celkovou jednu celou oblast, prostě, že je vlastně tam už. Je to trošku logické na to, kolik se tam pohybuje lodí, tak prostě why not. Tam vody skoro není vůbec. No to bych si to zobral. To bylo ní. Menšia poličná potička. Jeď aj po mne. Ráda. Tak. Takže má to dva koně ten kočár, ale... Jsem ještě tě kočáry jsou celkem... Kočáry. Jsou celkem dost neovladatelné celkovo. Bože, tady je těch členů gangu. Jakože nechcel, ale stalo se. Tak. Anonymity, jo. Už můžem. Hmm.
Боже. Jste vražená ulička. Už můžem. Paráda. I would like a 7-inch flywheel, please. Hang on a minute. Damn it. I can't get a blessed thing done around here. Miss Evie! I've done something dreadful! The train won't stop! Keep your flywheel. Why are you doing this? Here now. Nic, jdeme. Nevypadá, že by zrovna dvakrát zastavoval. Pojď. Pojď. Tak sa mám chvíľku vlak a on sa mi netka kazí, hej. Čo? Bože, já to potřebuji dát. Startovat. Jsem kontrolný bod, lebo já jsem to úplně pokašla, hej, tam stlačím úplně blbosti. A víš, já to chci na plnou synchronizaci. To je těžký quest. Tak ještě jednou, šupí to presto. Už poznáme nějaké tě rizika. Vlaku na parný pohon. Tak pojďme. Už
Šup, ukaž mi ohně. Bože, nechápeš to? Musíš jít hore. Ježiš. To doufám. To nechápem. Kde je? Dobrá, to musím spravit ještě raz někdy sám. Srandu. Oh, bože. S čeho mi to nevychází na sekundy, na pár sekund. Koník šopa, to je člověk si jednoduchou oddychovou prostě misíku, že si opraví poškoděný vlak. A už to jde prostě druhýkrát. Třetí. Prčíc. To není pravda. To mi nalaz pomeň, že to musím teda obcházet z ďaleka, preďaleka. Celé tie... gule. No pomeň. Už to musím dať. Ne.
Ale zatím dobrý. Představte, že by som ešte spadol. Dobre, ešte dva. Okay, possibly. 30 seconds and we should be stopped. Avoid. Down this thing. Ah! Only 10 seconds left. What was that? I better check on the driver. To mi stačilo teda. Veď tak som sa nakoniec popalil len tam. Ach jo. A čo to bolo za vylepšenie vlaku teda? Že tam vlak odpálil. A mám nový nosný bod. Ešte niekto, koľko má peniazí? 7000. Málo. Ešte by som tu mohol mať nejakú hovo. Pohvie, ako ho? No koľko má peniazí? Sef je prázdny. Bedne. Fajn, poďme si ešte toto dať. Vlastne toto je akoby misia za Eevee, keď hľadá ten úlomek ráje. Another exciting night home for Eevee Fry. Just on my way out, actually. I found the piece of Eden. What's this one going to do, hmm? Heal the sick? Deflect bullets? Control the populace? They're dangerous objects, Jacob, especially in Templar hands. You sound exactly like Father. If only. Lucy Thorne is expecting a shipment tonight. She's Starrick's expert in the occult. I'm nearly certain she is receiving the piece of Eden Sir David Brewster mentioned. Sounds like fun. Mind if I join you? Promise you will stick to the mission. I swear. Okay. Ja či mám taký blbý pocit, ale ona sa mi zdá, že stále drží v ruke kladivo. The contents of that box are worth more than your life and those of your entire family. Do you understand? Yes, Miss Thorne. Careful there. And double the guard on that cart! Now, Miss Thorne, there's the matter of some papers for Mr. Starrick. If you'll just come this way. Very well, but make it quick. Whatever...
it is she's after. It's in that chest. There are gunmen on the rooftops. Can you dispose of them before I reach the cart? I was hoping for a challenge. Jo, ona má furt kladivo. To má co. To by ona ho má, ale jakoby nemá. Než se dá robit, no. Akurát pri maximálnom počte policajtov, hej. Abyste si to asi budeme muset štartovat, ale kniha. Did you find it? Actually. There he is! I think it's best we leave. What did you do? It's hardly the time for questions! Whoa! Come on! That's more trouble coming. To bude riadiť. Nejde. Leave it!
Jump now! Oh, je to náš vlak. Paráda. Well, that was fun. Thanks for the invitation. Let's do it again. Damn it. Čo ta s tým kladivom? No, ale fajn. My sme mali taká fajná naháňačka, len ja som trošku krivý. Keď ja si skúsim pripnúť ešte medzi Ivy a Jacobom. Či to niečo mu pomôže. We fixed up the train for you. Lick of paint, new rugs from Camden Loch, and my wee sister, the seamstress, did a discount on the curtains. Že vláček bude vyzerať čím ďalej, tým krajšie, hej? To sa mi páči. Kusú krb vo vlaku, juj. Mňamka. Stále mám v ruke jablko. Teda kladivo. Mám peniazy stále málo. Ten už nemá v rukách kladivo. Fajn, čo tu teda vôbec mám? Ja sa musím prvé vôbec zistiť, že kde som. Nech viem. Tak. Dámy a páni, to by bolo z časti ale všetko. Dúfam, že sa vám páčilo, nechajte nejaký like, nejaký ten koment, nejaký odber. My sa vidíme v ďalšej časti, kde si konečne už vylepším postavu, dúfam, že hodím nejakú do pucu. Takže zatiaľ, čaute.